ra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023, June shata 29 shana shiga ni hpe ngai shi Christina na hti shana dang madun sa wa na re. Sinai ginwang ginjaw Hkamja rung kaw nna magam gun ni nga ai rung wang shara ni hte mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni hpaji jawng ni hkan hka lya na makawp maga lu na matu ji grawng tsi gat ya ai magam bungli ni galaw nga ai lam, si magam gun ni kaw na chye lu ai. Ji grawng tsi gat ya ai lam hpe lai wa sai masum ya laman kaw nna galaw hpang wa ai hta, tinang magam gun ni nga ai rung wang kata hkan, hpaji jawng hte jawng ma nga bawda ginra hkan gat ya sai re hte, June shata 29 ya shani hta gaw Lawt Awng mare kata na mung shawa dum nta ni de bai gat ya ai lam na chye lu ai. Lenam aten ladaw laman magam dap kata sha n-ga, mare kahtawng hkan nga ai mung mare masha ni hta hka li ana byin shadang grai law wa ai re majaw, hka li ana machyi masha yawm wa nna, hka li ana hpe makawp maga lu na matu yaw shada let, ji grawng tsi gap ya ai re lam, Sinai ginwang ginjaw Hkamja dap du Nbyen Tu Awng tsun ai. Lenam da hta hka li hka waw, dai ning gaw shaloi shaning na hta grau na mung, nang anhte dap kata hte mare buga ni hkan na hka li hpe jep mu ai grai law hku rai nga, rai jang gaw, anhte gaw makawp maga hku na hka li, makawp maga hku na ji grawng tsi ni hpe ya na zawn gap ai lam rai nga law. Ndai gaw Sinai ginwang ginjaw Hkamja dap hku na woi galaw ai hka li makawp maga bungli rai nga law. Sinai ginwang ginjaw Hkamja rung kaw nna gaw, lanam ajan ladaw shang wa ai hte mung mare masha ni hka li ana tau nna makawp maga lu na matu, hka li ana n byin hkra gara hku makawp maga na ngu ai lam hte seng nna, hpaji jaw hkaw tsun hpawng galaw ya ai lam, tsi zing sut garan ya ai lam ni galaw ai, lanam ajan ladaw hte ji grawng tsi gat ya ai lam, hka li ana jep ya ai lam ni galaw nga ai re hpe shi Sawk Lang Yaw Ayung dang madun da ai re. Kamai Byuha Kawng kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Hpung ni gaw, Kamai hte Lawa lam mazup kaw lai wa lai sa mawdaw ni hpe hkap sawk jep ai lam ni, gumhpraw hta sha ai lam ni galaw nga ai hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpung masha n-gun hkun grup yin gaw, sinat laknak hkying hku hkrak bu hpun nna, lai wa sai lahkawng masum ya kaw nna mawdaw lam ntsa kaw hkap nga nna, lai wa lai sa mawdaw sangkye ni yawng hpe laja lana sawk jep nna, mawdaw ni hpe gaw htaw ai gun rai ni hta hkan nna, gumhpraw atik anang hta sha ai lam hkrun lam hkawm masha ni tsun ai re. Dai ginra hta ya na zawn Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpung maga na jahkring hkring sawk jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mung mare masha nga ai mare makau grup yin hkan du hkra, laknak kaji kaba hkrup mara gap shadam ai lam ni mung galaw nga ai re. Hpakan lam Nam Ya mare baw kaw dung ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung, lai wa sai bat laman kaw nna Hpakan lung wa ai gun rai htaw mawdaw ni hpe laja lana sawk jep nna, gumhpraw hta sha ai lam ni nga ai sha n-ga, n-gu sau htaw mawdaw hte, behku jak rai htaw mawdaw ni hpe sep kawp pat hkum ai lam ni nga ai hpe mung na chye lu ai. Marang htu sawng nna ga gyi ru ai majaw masat sanit Hpare hpyen yen dabang kata na dum nta nkau loi li hten hkra mat ai lam na chye lu ai. Marang kaba htu ai ten hkan yak hkak lam nga ai hte, hka kaba nna hka len lang nga ai hka pai ni yawng lawm mat htet mat ai majaw, lu hka mung yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Ya na zawn sha marang naw matut sawng nga yang gaw, hka kaba ga gyi ru wa ai lam bai matut byin wa na hpe, hpyen yen mung masha ni hkrit tsang nga ma ai lam shi Sa Amun dang madun da ai re. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law.